Lawah dunia, angin malam nandeni rasukan baambui sayuk-sayuk raso diantakan tali rabab dan dimain galitiak jari pandendang. Mair yang piuh tali sinar marentak-rentak naik turun kadang kancang kadang lambe. Coka putih tali nan cie. Membawa mato manikam banak sasayak dan basayuk tabang membubuang ke ate puncak kapundan nan manggalagak jalang. Manjilik sakapa padang nan kadang acok tak lupakan dek tadayo jo kilau gincu sirah marakah. Lubang jalo menyimpan lawah baka kilapan. Tasangkuik badan di sahalai banang liu nan nampak lamah. Bentuknya rasoka putih, tapi payah badan malapehkan. Antah kok sisiak nan delok atau lawah nan alah kanyang. Dari tagak dibawa duduk, dari duduk dibawa batanang, diambil angok cie-cie, dilapeh keluar malinteh batang. Dia agak-agak raso kata lawan, cuma lawan ombak gadang. Habis tenaga di badan sampai litak letai, indakkah bisa dikalahkan. Nan bijak cadik mamain juga lombang, salah maik badan dilawik gadang. 3 Baleh 0752 14 November 2021. Senandika Bahasa Minang, Sultan Raja Pamuncak.